Byenveni dan topik konversasyon, parey nou ti'n dir pli boner, dan topik ozordi nou pou fer en pti back to back, parey nou dir, nou pou zwenn de prodikter. Toudabor, premyerman, nou pou zwenn avek Msye Angelin Marie, ki li i prodikter en magazin kiltirel apele Coin Tapi. I nouvo lo televizyon SBC, sa en nouvo progranm, e zisteman nou pou konn plis detay dan sa progranm ki vreman i annan ozordi. E parey ou ti ganny sans vwar yer swar, ti son premye episode, apartir dan 7 er, 7 er 5, ti apre nouvel, si ou'n ganny sans pour regarde, si ou anvi kestyonnen la bomaten, koz avek nou lo nimero telefonn 428 97 64, e si ou le text nou, byensir, BZS 252 01 70. I sa nimero, kestyon, sizesyon ki ou annan, e Msye Marie ki'n zwenn mwan la, i ava reponn tou ou kestyon ki annan. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Angelin Marie, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Byen, mersi. Mwan, mon anform, mwan. Tre byen. Tre byen. E zisteman, nou pou koz lo en nouvo progranm kiltirel apele Coin Tapi. E li, son premye episode ti aparet yer swar lo televizyon, mon'n ganny sans regarde. E dayer, koz en kou lo zis sa non, Coin Tapi. Akoz Coin Tapi? OK, Coin Tapi, pour bann ki pa tro familye, i en lansanm bann bout latwal ki nou granmoun lontan ti koud, ti met ansanm, ti fer li vin en tapi, dan diferan fason sa bann ti bout latwal ti koud ansanm, ti fer vin en tapi, oubyen ou ti kapab dormi anba la, savedir ki kapab vin en dra. Savedir Coin Tapi i en lansanm sifon. E nenport ki kalite sifon sa, zis ou met ansanm? Nenport ki kalite sifon, zis koud li ansanm, ou ganny sa zoli kalite kouler la, ou kapab met lo latab, ou kapab dormi anba la. E progranm osi, i parey, ki mon kapab dir, i bann pti bout eleman dan nou tradisyon, dan nou kiltir, bann lazistaz sa? Ki mon'n aziste ansanm. Ou'n fer li vin en Coin Tapi? I vin en Coin Tapi. Coin Tapi la, mon pe ekout ou la, i keksoz ki gran, ou pe dir mwan tapi, bann gran tapi sa, en? Wi. Savedir nou pe koz konbyen episode dan sa Coin Tapi? I en seri 12 episode. I en seri 12 episode. Wi. E parey mon'n dir, yer swar, i ti son premye ki nou'n ganny sans vwar, mon mazinen bann piblik osi in vwar, mon'n ganny sans vwar, e la mon pe gete, i tou en metisaz la, lenstriman, romans, ladans, poenm, manze, e fizyon, tou mon'n war ladan, rakontaz, akonte lavi lontan, sa bann keksoz. Egzakteman, akoz sa bann keksoz ki mon kapab dir mon pe ekspoz avek piblik, i dan nou kiltir, i dan nou tradisyon, me malere, bokou pe perdi. Akoz ou dir malere? Akoz i sad letan ou vwar ki i annan keksoz ki nou ti fer avan, ki ti fer nou dibyen, ki ozordi nou pa kapab fer, oubyen zis nou'n vir ledo avek. Se sa ki mon dir i malere. Ki mon pe fer, mon pe ekspoz sa avek piblik, avek bann ki pa konnen, avek bann ki konnen, pour bann ki konnen kapab dir, bon, annou donn en koudmen, annou relev sa bann keksoz ki annan bann bon, bon, bon valer, e pour bann ki pa konnen, pour zot kapab aprann nouvo keksoz ki'n fer nou grandi, in fer nou vin en pep ozordi. Eben, e letan ou pe get li li menm, ou pe koz ki'n fer nou konnen, pour bann ki pa konnen, eski ou vwar, mon pa konnen, akoz yer swar ti selman son premye episode, mon pa konnen si ou'n ganny deza, ou'n konman depi yer swar ziska la, si ou'n ganny en pe reaksyon, me selman letan nou pe gete, pour bann ki konnen, nou'n konnen, me pour bann ki pa konnen, kote ou pe ale dan sa direksyon? Depi yer swar, menm letan in pase son premye episode, i annan dimoun ki'n text mwan, ki dir mwan, ki mannyer nou dir sa, i annan kantite lenformasyon ladan. Wi, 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 sa, an lenformasyon. E pour bann ki, parey ou dir, ki pa konnen, i en moman pour zot kapab asize an fanmir, akoz i en show pour lafanmir, pour zot kapab demann kestyon letan zot war keksoz pase, avek mon sirman i annan paran ki konnen dan sak lakour, i kapab asize ek son zanfan, i regarde, e koz lo la. Letan ou koz lo en keksoz, ou ganny nouvo leksperyans, ou devlop ou, e ou ale. Me sa Kwen Tapi la, Msye Marie, en? I en keksoz, mon pa pou dir ansyen, akoz i annan la. Me selman dimoun nepli fer Kwen Tapi. Wi, i en lot zafer ki'n perdi, mon kapab dir, mon ti pe mazinen letan mon ti pe rod en Kwen Tapi pour mwan filmen. I pa ti fasil pour gannyen. Pli lwen ki mon ti arive, Port Glaud. Pour ganny en kwen tapi? Pour ganny en kwen tapi, mon fiy. Zis enn ki ou'n gannyen? Mon'n ganny enn, wi. Me sa dimoun i ankor fer kwen tapi, me i ti la dan larmwar en pe letan. I pa ti pour li. Pa ti pour li tou? Wi, wi, i ti pour son manman. E ou kapab mazinen. Me sa en ta zafer, sa. Egzakteman. Letan, se menm sa lide deryer sa progranm, se pour met sa bann keksoz devan e fer Seselwa reviv sa bann moman, reviv sa bann letan. E petet nou a kapab konmans vwar kwen tapi. Non, nou pe koz kwen tapi, i ki fer mon mazinen pour dir, i pa zis ou asize, ou pe mont en progranm, pe fer progranm. I en progranm ki mon vwar ou pe fer, bezwen fer letour Sesel, pour fer en ta resers, parey ou dir, zis en kwen tapi menm in difisil pour gannyen. Nou bezwen al sorti Bel Ombre pour al ganny en kwen tapi Port Glaud. Wi, wi. I annan resers ki ou konmanse, ki ou pa zanmen fini, akoz i annan keksoz ki ou kapab ganny en bout Bel Ombre, lot bout i Baie Lazare li. Menm progranm, ou pe dir mwan sa? Wi, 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 wi. Pour menm size. Lot bout i en lot landrwa. Ki tousala ou bezwen pran kantite letan pour met ansanm, ou konpran? E petet osi sa i en lapel mon kapab fer pour bann dimoun ki konn kantite keksoz dan nou tradisyon avan, pour la i le moman pour avans devan, pour konmans partaze. Dan sa episod yer swar, romans ti enn, apre ou ti koz en pti pe lo tinge, e tinge li enn keksoz, mon pa konnen, si mon pou dir preski perdi, ou pa tann li, e tre pe dimoun i koz lo la. Tinge i domaz, nou konn son non, nou konnen ki mannyer i danse, i annan tre pe dimoun ki danse, e wi, mon pou dir, in perdi. Akoz si nou les sa bann dimoun ki ankor konnen la, akoz zot pa la ou 50, en? Wi, wi, bann dimoun aze, en? Si nou les zot ale, savedir li osi i pou enn ki pou disparet. I pou annan zis, parey mon dir toultan, i pou annan zis son loder pour fer konnen in pas la. Tousala, Angelin, konmsi akoz ou'n al ver sa direksyon, konmsi ki laspe, konmsi ki ou pe ale, ki ou pe anmennen avek sa? Lenportans se ki, premyerman, SBC ti anvi en magazin kiltirel, e mon ti ganny aprose pour fer en proposal ki mon'n fer, in ganny aprouve. Lentansyon sete pour, an menm tan ki nou diverti nou piblik, nou osi enform nou piblik. Mon krwar sa i osi enn nou manda. E mwan mon ti enterese, vi ki mon konsider mon lekor konman en artis, e mon konsider mon lekor ki kontan fer resers lo bann zafer kiltirel. Pour mwan, i ti en plezir pour antre ladan e konmans, mon kapab dir, depouye, ouver, e letan konmans founen la. Egzakteman, egzakteman. E letan ou konmans founen la, ou konmans vwar lanpler keksoz ki, mon kapab dir, ase grav. Napa lafimen san dife. Egzakteman. E en teks ki tonbe, Angelin, dir, bonzour. Granmoun lontan i dir ou fer piti parey kwen tapi. Ki savedir? Eski menm zafer? En teks ki tonbe la. Savedir, mon kapab eksplike, si ou permet. Mon'n demann ou en kestyon, mon mazinen ou kapab eksplike, wi. Wi, letan i dir ou fer piti parey kwen tapi, savedir en madanm in fer zanfan avek de trwa msye. De trwa msye? Wi. En msye blan, en msye nwar, en msye en lot kouler. Akoz sa kwen tapi tou diferan kouler, li. Egzakteman. An koumsa i ete? A wi. Mon sipoze Angelin in kapab reponn ou kestyon la bomaten. I pli kler, pli kler, tre senp, me selman i kler, parey in dir ou, se en madanm ki'n fer bokou zanfan, me avek bokou msye, de trwa msye, parey sa bann kwen tapi tou sort kouler, tou keksoz, ki mannyer i ete. Poenm, manze e fizyon, rakontaz i osi ladan li. Yer swar nou'n ganny sa bout e fizyon li osi. Mwan, mon'n vwar sa bout sitronnel, vreman, mon'n emouvan akoz mon ti konnen sitronnel ou servi son fey. Me sa bout kot rasin, mon pa'n zanmen konnen. Mwan osi, mon pa ti tro konnen, me selman letan ki mon'n ariv kot sa msye, letan in konmans eksplike, in eksplik son rasin avan. Apre ki'n al lo son fey, son fey i bon fizi pour bann dimoun ki pa dormi byen. Pa dormi. Si ou ganny difikilte pour dormi, koup li an pti rondel parey in koupe, ou infize, e ou kapab dormi parey en pti baba, parski lannmen bomaten. Ou'n deza fer? Mon pa'n deza fer, akoz mon en dimoun ki dormi tre byen, letan mon al lo lili. Ou kapab dormi, pa ganny problenm dormi? Wi, mon pa ganny problenm dormi ditou. Me selman, bann enfizyon. dimoun tre rar i servi disik. Wi. Me selman nou a met de trwa kwiyer disik. Wi, sa i pou akoz laplipar dimoun pa pou servi disik. Me selman i annan dimoun ki dir ou gou sa lenfizyon, i petet i donn zot mal o ker, isi laba i difisil pour antre. Sitronel. Zot zis met en pti pe douser ladan pour kapab fer li glis byen. E donk, tapi, parey nou dir, tou sort kouler, kalite latwal, tou sa i ganny aziste ansanm. Nou'n koz, nou osi, nou, pour i vin en metisaz, tou sa, lenstriman. Koz en kou lo lenstriman prezan, akoz pa fasil pour ganny bann lenstriman lontan. Wi, mon kapab dir difikilte i la. Difikilte i la. Ou ava annan dimoun ki konn zwe bann lenstriman, zot kapab koz lo sa lenstriman, me i pou difisil pour ganny sa lenstriman. Regard parey preske tou nou bann lenstriman tradisyonnel, se bann lenstriman ki nou'n adopte nou, en. Nou pa'n fer bann lenstriman ki'n antre, e prezan in la pour en kantite letan, in vin nou lenstriman. Ou konpran mwan? I pour nou, orizinalman, i pa pour nou. Wi, me selman la in vin pour nou, akoz tou sa letan i la nou pe servi. Ou konpran mwan? I difisil pour ganny dimoun ki zwe sa bann lenstriman. Parey tanbour moutya. Ou pou ganny dimoun ki koz lo moutya. Pa neseserman i bate? Wi, me i pa pou bat li parey en bon bater moutya. Sa mon eksperyanse letan mon pe fer mon resers. E se pour sa rezon ki petet dimoun ti pe ekspekte dan premye progranm war moutya. Moutya, tou son bann konponan mon'n fini gannyen. Me selman pour ganny en bater moutya. Ou pa ganny dimoun pour bat moutya? Non, akoz mon aprann ki moutya, i annan de trwa fason bate. I annan bate ki pour nou, i annan bate ki pa pour nou. Prezan ou pou rod sa bate ki pour nou. Mon bezwen rod sa bate ki pour nou, pour nou dir, be sa la, i la, ou konpran? Be sa i difisil, en. I difisil, en? Wi. OK, demann Angelin, kan eski kwentapi pou ganny repete? Yer swar, wi, ti zwe son premye. Kan ki pou ganny repete, silvouple? Akoz i pa'n ganny sans vwar premye. Ou annan okenn nosyon, okenn lide? I ganny repete, li, mon krwar i ganny repete dan wikenn, selman mon pa konnen ki zour, me selman i ganny repete li. Lo SBC 2. OK, en lot teks ki dir, bonzour Carole, kwentapi nou ankor fer. I fer dan masin konmela. OK. Nou apel li patchwork. Nou fer kousen osi. Ou ti okouran pour dir kwentapi ankor fer? Zisteman, en teks ki'n dir la, i fer dan masin konmela. Wi, letan keksoz i modernize, i vin en pti pe diferan. Me selman si i ankor fer, i fer koumsa, it's OK. Me selman nou kontinyen promouvwar sa enn lafason ki ti ganny fer. Konpran? Mon tre apresye ki ganny fer e kontinyen fer li. Selman ou pa al ver sa levolisyon la, ou? Pli tar, pli tar, petet dan, si i annan en lot seri la, nou kapab al lo sa lot kote. Me selman, aktyelman la, nou pe promouvwar lafason ki ti ete. Me selman i enteresan pour nou kapab vwar sa evolisyon sorti lafason ki ti ete, lo goni, sa bann lanmaraz sifon, e pour li al lo masin koud. Pour fer li pli zoli konmsi. Wi, i enteresan pour koz lo la, pour vwar, epi fer en pti progranm avek. Sesel, si ou fek zwenn nou, zwenn nou dan topik konversasyon, e nou pe koz avek Angelin Marie lo en nouvo progranm ki'n fek komanse lo SBC yer swar. Nou pe koz en magazin kiltirel apele Kwentapi. E zisteman, si ou pa'n ganny sans vwar yer swar, nou annan sa pti bout pour fer ou vwar. Bokou in fer kiltir vin karikatir. Sortez du ciel, emportez-vous pour elle. Kwentapi, nouvo magazin kiltirel lo SBC, ki en vwayaz dan nou tradisyon. Depi nou ladans ziska nou manze, e san oubliy nou zedmo. Barik diven de kouler. Santi sa loder. Pa mank premye epizod, Merkredi 7h10 aswar. Teknolozi in fer nou vin anfans dan fon. Ip, ip, ip! Vwala en pti pe ki pe pase dan Kwentapi, e sa, mon sipoze i enn ki pou fer tou le Merkredi swar oubyen en fwa par mwa? I pou fer tou le de semenn. Tou le de semenn. Tou le de semenn. Tou le Merkredi, 7h10 aswar. Si ou ti mank sa enn yer swar, mon pa konnen kan pou repete, parey Angela in dir, Sanmdi, pa tro konnen. Me selman, tou le de semenn, dan de Merkredi ankor, apartir apre nouvel 7 er koumsa, 7 er 10 koumsa, ou a kapab konmans ganny son dezyenm episod e ou a ganny plis lenformasyon, akse a lenformasyon, keksoz, nou pe koz bann keksoz en pe lontan, ki Angela in deside al ver sa direksyon, nou pe koz lenstriman, rakontaz, tou bann zafer, romans, ladans, ladans lontan, en, e fizyon, rakontaz, tou sa bann keksoz koumsa. Avan nou terminen, Angela, okenn keksoz ki ou anvi dimoun, edik dimoun, akoz zot bezwen get sa progranm? Mon krwar i en progranm ki pour lafanmir, i en progranm byen edikatif, kot i montre ou kot nou sorti, bann valer ki nou ti annan, bann keksoz ki nou'n grandi avek, ki'n fer nou vin parey nou ete ozordi, bann keksoz ki si nou perdi, mon kapab dir, nou pep pou perdi en kantite leritaz, mon kapab dir nou pou perdi nou nanm, en, akoz finalman, letan ou, dan sa progranm, zis pour note, i annan osi bann granmoun ki met bann valer, en, devan, kot nou'n grandi avek tou sa la, ki'n fer nou vin sa ki nou ete, en, i annan. Eski neseserman pe ganny servi ozordi? Non, kantite valer ozordi, mon kapab dir, mon pa pou dir in perdi, nou zis kouver koumsa menm. Wi, bonzour. Ou toufe? Bonzour, wi, wi, bonzour, pa bokou dimoun ki dir, non? Letan ou dir bonzour konmela, ou a dire konmsi petet ou pe petet ensilte en dimoun oubyen ou donn keksoz. E osi i annan sa konponan zedmo ki piblik i kontan bokou, i annan dan Kwen Tapi, e mon krwar Zisteman, mon a retourn la, sa zedmo, i fini avek sa li, e zedmo, ou dir koumsa, ou donn de zedmo alafen sak progranm, e anvoy larepons, sa ki ganny larepons i ganny en pti kado, en kado kiltirel, tradisyonnel oubyen i ganny en pti... Wi, alafen sak progranm, nou donn de zedmo, e piblik, zot kapab WhatsApp nou, zot kapab telefonn nou, zot donn larepons sa de zedmo, e alafen, zot ganny zot en kado, en kado an kreol. Wi, ou dir en kado an kreol, sa ve dir i tradisyonnel, en pti keksoz, larzan kreol, oubyen kalite? I pou en liv. I pou en liv. I pou en liv, wi. An kreol. I kapab en diksyonner, i kapab en leksik, i kapab en roman, i kapab nenport kwa, me selman i en kado ki an kreol. Si ou ganny sans partisipe, ou a ganny en kado kreol, ler i fer tou le Merkredi swar, avan i terminen toultan, i donn sa zedmo, i donn ou de zedmo, fodre ou ganny toulede larepons pour ganny sa kado. Fodre ou ganny toulede larepons. Pa zis enn. Pa zis enn. Toulede, en? Wi, wi. Akoz granmoun i koumsa, zot serye, zot pa bezwen fer. Bon, si ou serye, ve dir. A wi. En text ki tonbe, bonzour Carole e Angelin, bonzour. Progranm yer swar, mon apresye pour son resers, me pa fasil pour ganny dimoun ki konnen e annan resipyan tel ki marmit, lafont, mestim, potis e bokou ankor. Mon konn marmit lafont, potis mon konnen, be mestim? Mon pa pou kapab eksplik ou akoz mo, si mon en pti pe, En nouvo mo pour mwan, en nouvo, mon pa konnen. Wi, kwa, en mo ki mon'n tande. En resipyan, mon mazinen? Wi, wi, en resipyan lakwizin, wi, wi. Ou'n tann nonmen selman? Wi, mon'n tann. Ou pa ankor bat kle? Non. Kekfwa dan bann prosen progranm nou a war mestim? Si i annan. Wi, i pou annan dan kot leritaz, mon krwar i annan kot le Seychelles Heritage Foundation, i annan, nou pou war li. OK, Angelin, mon pou dir ou mersi bokou pour fer letan pour vin eksplik nou ki vreman i pou annan dan sa progranm kiltirel, akoz nou'n ganny sans ganny en pti, mon kapab dir sa, en pti avangou yer swar, e la ou'n vin donn plis leksplikasyon, nou pou ganny li tou le de Merkredi, parey ou dir, e mon swet ou bonn sans dan ou bann resers pour ganny tou sa bann keksoz pour konpli ou 12 progranm. Mersi bokou. Mon krwar ou a donn mwan kouraz pour kontinyen rode e met a laporte piblik, pour zot kapab konn sa ki zot pa ti konnen, pour zot kapab mazin sa ki zot in kit deryer. Pour nou kapab fer en pti tournen par ler, pour zet en koudey deryer, pour Sirtou pour bann zenn. Egzakteman. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Angelin Marie, prodikter nouvo progranm kiltirel Kwen Tapi. E parey mon'n dir, aprezan nou pou zwenn avek Jean-Yves Julie, ki li osi i en lot prodikter, e set fwa si en progranm apele Poetik, ki nou pou zwenn li pour ganny plis lenformasyon, plis detay dan sa enn progranm. Nou pou zwenn Jean-Yves zis apre sa pti poz. se Jean-Yves Julie prezan ki zwenn mwan, parey mon ti'n dir pli boner. Set fwa si nou pou koz lo en lot progranm, nou pe koz lo en progranm poetik, i annan pou fer avek poem, bann poezi. E Jean-Yves li, i sa prodikter par deryer sa fim, pa fim, plito sa progranm. Poetik in deza ganny zwe lo SBC, li i pa nouvo, me Jean-Yves ki par deryer sa, ozordi nou pou konn sa dimoun par deryer progranm Poetik. Fer ou konfortab pour ankor enn fwa. Jean-Yves, bonzour. Bonzour, Carol. Koman sa va? Mon byen, mersi. En pti pe boner. En pti pe boner, pa abitye boner. Non, mon fleksib, mon toulede, mon. Ou fleksib? Wi. Me zour i pou donn larzan, bon, me ou pa pou gannyen, vedir. Mon pou gannyen akoz mon fleksib. Jean-Yves, Poetik i pa nouvo lo SBC, detanzantan nou'n ganny sans vwar i annan pou fer ek poem, parey nou dir. Me selman ozordi nou pou zwenn sa dimoun par deryer li, nou fer konesans avek ou. E avan nou al dan tousala, dir nou lekel Jean-Yves? Jean-Yves i en ta keksoz. Ta keksoz, en? Jack of all trade? Mon krwar, wi, wi. Mon pa kapab dir mwan menm, fodre se dimoun dir. Selman, mon, a la baz, mon en artis. Mon en artis ki deep into lanmizik. Konmsi a la baz. Apre sa, i annan lezot keksoz ki mon fer, parey prodiksyon televizyon, tou, mon fer keksoz, tou bokou keksoz. Mwan, mon'n konn Jean-Yves konman, parey ou dir, ou ti, ou pli profon dan lanmizik, se sel si ou pa konnen, ou pe tande, i annan sa sanson ki i sante, i sante tou li. I fer byen, byen, byen. Me apre sa sanson ki ou sante avek Jed Jolin? Hit the Road Jack. Hit the Road Jack, li, i pe sey sipliye, i dir, plito i pran son sak, i ale si keksoz pour koumsa. Sa li ki sante. Me selman Jean-Yves, pour al ver sa direksyon, lapoezi, ki lentere, kote, lekel ki'n anmenn ou laba? Be lapoezi, aktyelman, letan mon ti travay SBC, mon ti osi travay SBC pour sa bann pa ti konnen. Mon erit sa progranm avek mon siperyer. Prezan, anmezir ki mon pe fer sa progranm, mon pran en lentere dan lapoezi menm, akoz lanmizik ek lapoezi pa lwen li. Pa lwen li. I annan, dan tou sa bann lar, i annan en pti laliny fen ki separ zot. Prezan, mon krwar mon'n kapab efas sa laliny ant lapoezi ek lanmizik pour mwan, akoz lirikalman, mon al rod dan lapoezi letan mon... Pour anmenn dan sanson? Wi. Mon al rod dan lapoezi plito, i plito en sans of explore kreativite dan en lemonn ki pa egziste. Savedir, lapoezi i en pe sa, i en pe sa konmsi, i enterpretasyon plito. Me selman ou pa poet ou? Non, mwan artis ki kontan lapoezi dan lanmizik. Ki kontan lapoezi dan lanmizik. Wi, prezan, an gro, apre mwan, mon osi en aktivis kiltirel dan mon prop fason. Mon atase ek en de trwa kiltir kreol. Pa tou, pa pou koz manti, pa tou, me selman serten. Par egzanp, parey lanmer, apre, lanvironnman. Wi, la, lanvironnman, lanmer, lanmizik, lapoezi. E mon pran en pe letan, apre ki mon'n erit sa avek SBC, mon'n realize pour dir poet, zot bezwen plis platform. Mon pa pou dir i manke, mon pou zis dir pour dir zot bezwen plis platform pour elev zot. Akoz lanmizik i, ou kapab debrouye lo ou menm pour fer sa arive, ou kapab, konmsi as en endividyel, mon kapab travay, fer tou sa ki mon kapab fer pour mon fer mon lanmizik pouse. Me selman lapoezi, mon ti feel like zot bezwen sipor. E esansyelman, apre tou keksoz, mon krwar sanmenm sa ki mon anmennen tou latab pour mon bann fellow poets avek mon bann fellow artists out there. Ou dir, ou dir moun ki krwar pour dir lapoezi, being a poet, en keksoz ki vivan. A, mon sipoze, ben wi, definitivman. Ti annan en poet ki ti dir lo show pour dir lapoezi pa en keksoz ki mor. I pa bezwen en keksoz ki mor, i kapab en keksoz ki vivan. So, mon war li dan en sans ki mon pe ed en lebra kiltirel kot mon kapab as en endividyel pour mon pei. E zisteman, ou'n anvoy, ou'n anmenn de pti bout pour share avek nou. Nou premye ki ou'n anmennen se Stéphanie Joubert, li, nou tou nou konn Stéphanie, i gran poet. E letan nou pe koz poet, i tre pe Sesel, poet i annan tre pe. Eski i vedir ki ou'n rakle zot tou, oubyen detanzantan ou al fer ou pti resers pour al rod zot? Tanzantan, anefe, Stéphanie i enn sa bann dimoun kle ki ed mwan, ki ed nou plito, nou group, nou pti team, pour trouv poet, pour nou seek out nouvo poet, oubyen potential poet ki pare pour anmenn zot la lo en lot nivo, annou dir koumsa. Par egzanp, Stephanie li menm, mon'n konmans travay avek li de sezon pase, and this relationship has been fruitful akoz toultan nou'n kapab would amongst the, konmsi, pa pour dir the best out there, be selman amongst kot lizye, ki atrap lizye bann poet parey Stephanie, ou konpran mwan? So, parey la, aktyelman, nou fek prepar en lalis of next sezon, lekel bann poet ki pou lo next sezon. So, Stephanie, i vreman en dimoun, konmsi mon apresye li, as much as a poet, mon krwar en poet vreman for, me also as en dimoun, parey mon pe dir ou, en anbasad kiltirel, as son endividyel. E si ou pa konnen ki nou pe koz lo la, tou dimoun mon asire zot konn Stephanie, e zisteman, annou vwar en pti bout ki Jean-Yves in anmennen pour partaz avek nou, ki i byento, oubyen i pa ankor pase lo sa progranm poetik ki nou envit ou pour swiv. Si ou zwe avek dife, ou konnen ou pou ganny brile. Me bokou i zwe kanmenm, e apre i pler soufrans ki loter in nonmen. Granmoun i dir, get byen kot ou met ou lipye. Anba fey sek, later i kapab tro mou. I fasil pour anfonse. Me konbyen ki pran sa parol pour nanryen ditou, e apre regre e ronny leker. Lavi enn, e i pour ou tousel. Swazir byen ki ou fer avek li. Zanmen les ou zanmi desid pour ou. Parski sa ki swazir, se ou ki pou viv avek. Vwala, Stephanie Joubert, sa enn i en teaser, e li i pou aparet dan enn bann prosen episod Poetik ki pou pase, e Jean-Yves in fer mwan konpran pour dir sa enn i en teaser, i pa ankor pase. Nou donn sa pti bout, en pti avangou. E Jean-Yves, letan mon pe regarde, dan mwan, en progranm ki mon kontan swiv, i annan diferan sit, diferan landrwa kot ou al fer sa bann keksoz. Eski difisil, kek negosyasyon ki ou fer pour ganny sa bann landrwa pour ou al fer ou progranm? Wi, i pa toultan fasil. Konmsi onetman, napa nanryen ki fasil dan sa lavi nowadays. E i en challenge toultan. Akoz i annan landrwa ki ou, pour dir ou laverite, ou get away avek. Konmsi ou kapab zis vini, met en kamera, ou fer sir ou bann SOPs in place, savedir ou mask avek ou sanitizer, tou bann zafer. Me selman, i annan landrwa ki, konmsi parey mon pe dir, ou kapab zis vini set up, get away avek. I annan landrwa kot lizye i sorti, konmsi ou bezwen ale, al aktyelman demann, fer sa zefor pour demande. So, selman sa pa pli gro challenge ki nou gannyen dan filming Poetik. Son pli gro challenge plito lozistik ki vin par deryer sa, konmsi preparasyon ki vin par deryer tou sa la. Pa war par deryer, ou pa war devan kamera sa bann keksoz, me selman par deryer kamera, ou annan bann pti, pti keksoz teknik ki kapab konmsi met ou bann progranm an retar, zis en pti dekalaz. Delay konmsi, en? Wi, zis en pti delay, en pti zafer, i kapab met ou progranm an dekalaz. Espesyalman letan ou pe travay an group, an group osi tou. Sakenn i bezwen pe fer son bout. So, pour mwan, pli gro challenge i vin sa bann preparasyon lozistik dan plas sa bann filming li menm. Wi. E letan ou pe koz lozistik filming, mon mazinen i annan tout en antouraz, en? Ou annan en team ki travay avek ou. En team, en team antye. Ou editing ou fer ou menm, oubyen ou fer zis filming dan sa progranm? Non, dan sa progranm ki la pa mwan ki ti fer editing. Nou ti annan, mon ti dan team filme, mon ti pe direct, pe filme, apre transfer sa bann, pran tou bann zafer, transfer tou editor, back and forth prezan. Get progranm, aziste, reanvoy kot li. So, i en process konplet. Prosedir konplet, akoz mon pe gete ou editing i very, konman kapab dir sa, smooth, byen polished tou. Mon dir ou en good editor. Wi, wi. Sa, garanti, wi. Savedir, la, dan sa enn sezon nou pe koz konbyen episod? Dan sa enn sezon ki la nou pe koz 10 episod. 10 episod. 10 episod, wi. Ki anmenn nou ziska en pti pe lannen prosenn, oubyen lannen prosenn nouvo episod, nouvo sezon? hopefully, by lannen prosenn, nou pou annan, nou deza dan preparasyon sa sezon ki'n pase, ti sezon 3, sa enn ki pe vini la, sezon 4. Sezon 4. Savedir sa ekstre ki nou'n fek gete la, ti from sezon 3. 3. Wi. Savedir la ou actually pe dan prosedir sezon 4. Wi, nou dan prosedir sezon 4, nou dan premye step, bon, an transparans total. Nou annan 10 poet ki nou, en lalis 10 poet ki nou'n aktyelman fek resevwar from Stephanie. Mersi bokou, Stephanie, pour provide sa. E dan sa lalis 10 poet la, nou pral konmans fer kontak. Nou pral konmans fer kontak avek sa bann poet pour gete lekel ki, apre, lekel ki enterese, lekel ki anvi take part. Sa osi tou i enportan. Akoz pa, i annan poet, i en pe timid, annan ler zot pa ankor pare pour televizyon. Egzakteman. Mwan osi, atraver Stephanie, mwan osi, mon travay de pre avek li. Zour mon demann Stephanie la, in ariv ler pour anmenn en poet dan plato Bonzour Sesel. Zour i donn mwan, zour ou kontakte sa dimoun. Zour i en poet, wi, me selman pa pour televizyon. I dir ou pa pou vini. Ou konpran? Kekfwa ou kapab catch li dan en progranm ki'n fer par by chance, ou'n ganny sans filme li, me selman i pa dir ou, i pa ankor pare. I pa ankor pare. Menm si i ekri, mon pe koz poet bann ki ekri. Wi, wi, wi. E souvandfwa mon pe dir ou, it's a shame, akoz i bann dimoun ki talante. Ki vreman talante, me selman zot pa pour televizyon. Wi, wi. At least pa ankor. Mazinen ki letan zot a bezwen vini. For dan lanmizik, Jean-Yves, ver lapoezi la, ou dan ou katriyenm sezon, kote ou war lapoezi pe ale? Lapoezi, mon annan lespwar pour lapoezi. Mon ti a voudre war plis keksoz i ganny fer. Mon pou tik en pti git la, bann lotorite la, mon pou konmans pens zot en pti git la. Ki ou pe dir zot? Mon pe dir zot, lev en kou. Lev en kou. Leve. Donn nou plis detay. Savedir, leve, ed en kou nou bann, nou sosyete artis konmsi. Pa fodre, led pa vin an term larzan toultan li. I vin anver loportinite. Parey sa ki nou pe fer, mon annan en peace of mind konman en producer e en lanbasad kiltir pour mon lekor, ki mon'n fer bon keksoz pour mon group poet ki mon met a ker, konmsi, si ou konpran mwan. I pa zis en louvraz pour mwan, i en pasyon. E mon toultan dir, tanzantan mon rev en kou, mon get en kou deor kot mwan, mon dir, mon ti a voudre war sa pe bouz en lot pa devan, konmsi. E mon, fodre mon fer keksoz. Fodre ou ki fer. Fodre mon ki fer pour mon fer sa arive. An dot mo, ou pe dir, zot pa ganny ase rekonnet, zot pa rekonesan? Mon pa pou dir sa, mon pou dir plito zot pa ganny ase loportinite avek nou bann lotorite konsernen ki kapab ed zot. Pa ganny gete. Wi. Ase. Wi. I ke napa, konmsi i fodre i vin en endividyel dan sekter prive ki fer keksoz arive. Mon ale koumsa. I kapab pa leka, selman mon lopinyon i sa. Mon krwar pour dir sa bann lotorite i kapab fer bokou plis pour ed pa zis nou bann poet, me nou osi nou bann artis menm osi, an zeneral. E akoz sa, konnen kiltir i vast li. Kiltir pa anglob zis serten keksoz parey lanmizik, oubyen, ou konpran mwan, oubyen tradisyon. Parey lar, li, dan tou son dimansyon. Dan tou son dimansyon. Kiltir i gran, i vast. Nou annan en kiltir lapoezi, nou annan en kiltir a lansyenn lapoezi. Msye Abel, pour mwan, nou annan bann giant letan nou pe koz lapoezi isi. E mon ti a vreman apresye si nou anglob sa bann dimoun avan ler ki, avan ler ki. Ou pou dir bann giant, mwan mon pou dir i annan poet ki en labank. Ler mon dir labank, ou konnen ki savedir mon pe dir. Wi, pa labank larzan. La, dan zot menm, zot, they are very rich, e ou konman sa prodikter, mon pa konnen si ou bezwen al ver zot, akoz definitivman, kekfwa mon pa konnen zot in vin rod ou, me selman se ou ki bezwen al rod zot, ou bezwen fer ta resers. Wi, wi, egzakteman, i egzakteman sa. Akoz sa pa arive lo li menm li. I pa arive lo li menm, konmsi kanmenm dimoun, annan keksoz fodre ganny konpran avek letan ou pe travay ek en group artis. Artis i pans as en endividyel zot, avan ler ki zot pans as en group. Prezan, endividyelman, ou lavansman, ou pa konsyan ou, selman ou pe fer li toulezour pour fer ou avanse, pour fer ou vin en pa pli an avan kot ou ti ete deryer. Prezan, san realize, i annan lotorite ki kapab ed ou. I annan li. Selman ou pe fer tou sa bann avansman lo ou menm e evantyelman ou war ou, ou'n kree en gro karyer out of it e san realize ou'n fer sa karyer san led. Personn. Personn. I lo ou menm. I lo ou menm. Senpleman akoz ou leker, ou annan lanmour pour sa keksoz. La ou la. Be mon krwar nou kapab fer keksoz en pti pe pli byen ki sa. Mon krwar pour dir nou kapab ed nou bann artis, sekter prive, piblik, nou kapab fer li tousala ansanm. Zwenn ansanm. Wi, zwenn ansanm, akoz linyon i fer lafors. Egzakteman. Pa sakenn redi son kote apre, konmsi ler keksoz i sa, ler in tro grav, prezan nou pe dir ki'n arive. Egzakt, egzakt. Ruben Lespoir, sa lot ki ou'n anmennen pour partaz avek nou, e Ruben osi tre for, li osi, e poet tre, tre for dan son bann mo ki i zwe avek, konmsi. Akoz Ruben? Ruben i aktivis Kreol li. I for lo, i dir ou for lo set osi tou li. Nou de akoz ek li, nou fer bann pti konversasyon enformel avan ler nou konmans show. In dir nou plizyer fwa pour dir i en aktivis Kreol. I kontan lalang Kreol e i pans an lalang Kreol. So mon krwar i sa kandida. I fyer i en Seselwa. I fyer i en Seselwa, la, la. I fyer, tre fyer. Mon krwar son bann poem osi pour ilistre sa, definitivman. E zisteman, si ou pa konnen ki nou pe koz lo la, letan Ruben i dir i fyer i en Seselwa, nou envit ou pour swiv sa enn. Mon swaf sa silans, mon pe rod sa zistans, pour anbras sa ler lib, pour retrouv sa lekilib. Mon swaf sa liberte, en moman pour deklare, elwanye avek ritm lavi, san bezwen fer fas avek okenn ipokrizi. Mon swaf sa moman kot i annan zis mwan, zis pour reflesir, kwa ki mon merit fer grandi ouswa ganny akonpli. Mon swaf sa separasyon, sa poezi vivan dan mon bann rev profon, pour flote lo melodi mon leker e avek kouraz pour separ sa ki fo avek sa ki senser. Vwala, Ruben, nou'n koz lo la. Selman mon dir en maryaz mo ki zwe avek, me selman parey nou fek dir la, parfwa i kontroversyel, son bann mo, si ou pe tann li byen ki i pe dir. Wi, wi, Ruben, i annan, mon fodre espere zot kapab war sa episode ki letan i air pour Ruben. I annan en pti poem, en pti poem en pe kontroversyel ladan ki dir, si sou. Wi, wi, anyways, mon pa pou koz lo la, la, les dimoun gete. Les zot gete plito, en, pa dan, savedir sa osi ti en pti avangou, en? Sa ti en pti avangou osi, li. Savedir si ou le war sa bann poem antye, se veye letan progranm Poetik i zwe lo televizyon SBC, ou a ganny sans war tou, parey nou dir, mo li menm li, i fer son kouler, i fer kontroversyel, i anmenn tou keksoz, i zwe avek tou keksoz, menm sa ki fer li vivan, parey Jean-Yves in dir. Jean-Yves, avan nou terminen, okenn pti keksoz ki ou anvi dimoun, ki ou anvi edik dimoun lo sa progranm Poetik, annan dimoun, en ta dimoun ki deza pe gete, pour bann ki pa ankor ganny sans gete, petet? Mon ti a voule lans en lapel o piblik pour dir, get en kou nou bann poet. I annan en ta keksoz ki lapoezi i kapab anmennen an term sense of pas en mesaz moral oubyen even ed ou dan ou downtime emosyonnel. Poem i en terapi, i en terapi. Egzakt. Parey lanmizik menm. Ya, parey lanmizik, i en terapi ki si ou fer li byen la, i pou zoli, i pou zoli, i pou fer ou nanm sorti konman en nanm ki zoli, ki for, ki fran osi tou. Ou dir, sa ki mon move apresye ek mon bann poet, se ki zot prop dimoun, e zot fran ki mannyer zot ete. So, savedir ki mon kapab dir piblik, pran en legzanp from nanm en poet. Viv koumsa, viv senplisite, viv anvi plis ki zis, konpran mwan, anvi plis keksoz out of, plis keksoz emosyonnel out of ou lavi, keksoz ki ou kapab kontribye tou. Fer parey nou bann poet, kontribye tou ou kiltir dan ou prop fason mannyer ou kapab. Egzakteman. E Poetik, li, i enn ki pou zwe dan Vandredi? Dan Vandredi, 7h10 diswar. 7h10. Si ou pou mank li, i annan enn ki'n deza pase. I annan enn ki'n pase. Enn in deza pase. Savedir next one kan la? Next one i Vandredi la. I Vandredi. Tou le Vandredi dayer. Savedir tou le Vandredi. Si ou ti mank sa enn, mon pa konnen si pou repete, me selman vey sa enn demen swar, apartir 7h10, e ou a ganny plis konesans. Ou fer en pti gid lespri kanmenm, bann mo parey i kapab kontroversyel, me selman i pou ed ou osi, pa dir ki savedir sa mo, ki savedir sa. I ed ou tousala. E Jean-Yves, mersi bokou. Mersi bokou. Nou'n ganny en pti pe plis detay lo sa progranm poetik, e mon apresye. E kontinyen. Mersi bokou. E ou laresers i la pour bann poet ankor. Ben wi, toultan, toultan. Ti en plezir, Jean-Yves, mersi, bonn zournen ozordi. Ou osi tou, bye.